Phat khoh eipeu Pathen kathangvah in. Social media kavet le, minister achan lou ding phat uva, engse uva mi atildoh ahi, ti jong kisei peipei kit. Kahet tahih eiho lah hi. Ipi chu hitale, eimite tulang hin nam ngailutna, gam ngailutna, nasatah, ateh jong, chapang jong, numei pasal umlouvin, sangtah in inei ta. Tuchan a neilou chu ahithei lou mong mong tina ahi. Inei sangtah jeng tauvin. Igenthei nau, ithi nau, iman nau, tha gam dinga kigot nau pa hi ilungthim uva sangtah a gingai tai ti chu photchen ahi. Party leader ho, party hina ikou jeh u chun, kanom e, kada e, kiti thei kit talou chu. Social media pat pat a, a Delhi mong mong a chu achea che da diu ahi. Ibola hichan chu kache ham ti jong seipei kit ta chu. Ahin social media kiche jing kei a hin comment jong chu aphapon. Social media mangcha jing kei a kipa jing jong aphapon. Chun Delhi akiche ta. Tichun akichen, huidun dan kiven, seibong chun pung 3 meeting eimi toh masapa chu akitouvin, kajaovin. Hichea hi, keiho, Kuki-Zo MLA ho toh, SoO group lamkai ho toh, civil society lamkai ho, thum hi, akeng thum a kilungtoh tah a dinkhom ding katiuvin, lungthu kakitiuvin, hiche hin January 13 in Guwahati a meeting kaneiuvin, Central le State Government in written a political settlement hi term bomb kum 1 sung, tu tenure kichai kah a pe ding le, written assurance apeh le, local government a peng jao ding katiuvin, khuti lou le kijao lou ding ahi, katiu ahi jeh chun, tia hi first meeting ajao jou uva hi, first meeting a hitabang chu um ding ham tia hi kinem chu. MCC toh BJP lamkai ho meeting a chu, hitabang chu hung um dem, tia kagel u le, akam u vang chun ichan ham khat aum in. Ahin written a umlou jeh chun, atou den ji ahithei tapon. Akitou den le chun minister channa ding chu lampi um ding. Ahin akitou den le inam mite lungthim atoh kha ding, ilungthim in kihe ta. Chomkhat ni ulsa kai leuva kakingaito chu kachangseh a, kakingaito, chuvang hi dih tapon. Ina kakondoh pat a decision lasa kahin, jingkah lang jong decision kala tan, hichun kei phot tange tahi, jun tha an che nge tahi kakot a, noi lang aban meeting pa lamkai khenna chu ka skip e. Hiche jun tha che dinga kakisei jeh chun, phai langa pat in, hoi lang la pat phone hung in, jun tha che la la sot pen nang nahi ti tuni chan in gong nalai. Hiti chu thusim umdan het nom ding khau le tia chu khulang umdan chu kan sei ahi. Mitching keiya sum le pai, power, ipi chu kinungsuna mipi lungdei le mipi dei ipi ham, i political demand u ipi ham, ichan condition kilhung jongle, ipi kitoh jongle, mipi le political demand pa hi dinpi ding ahi tia chu decision chu hung kila a. Kon khat in, keiho hichea meeting a dalha loi tila agel kit diu ahi. Ahin chulang chu keiho kanat pouvin, mipi sentiment joh chu ana hi kha dan ahi. Hichun tuni in policy thipchep angaiyin, ithipchep lou uva le i community neocha cha a hung kikhelna diu lampi aumin. Hichun social media ham ji themcha khat them u tin, thu khol jep ji leu kadei jeh jing. Ahipeh le, inampiu, chomkhat hi khutchang chunga um ding, ithoh hat uva, ithoh sot uva, ikilungto uva le vang chun, aga ilo diu ahi. Hichun lungneo pou tin, tuplen, doilen inei jiuvin, thu le lam tam intin, hijongle, imipiu le i political settlement u akicheh tokah a chu, kilungto tah a ipankhom jing diu ahi, kakipah e, hichan seitan. Tunin ikikhom jouse hi abonun chibai kahung bu ahi. BJP MLA hi a, BJP te deidan jui lou a, mipi Kuki Zo tate deidan jui a, BJP MLA hi ngal a, BJP party te deidan a umlou ngam masa penpen te, chi di dan ave. Wa, bang WhatsApp a tua kamu mun pen chu hile, kasim mun pen jan dia pat tuni tan. Minister tanglou di jeh uva, mipi chilse ahiu achiuva. Tao, kasah mama. Pu Vang ho tobang lungtang pen nei mong mong lou kahi a, kaloite real in jong anei seh a, KPA ten jong neilou kahiu ahi, ti hi. Semtah a lungset seh hi. Abang teng hile tunin, kou teng thu hi, nang bol u tua mu jong hi, vachi lei jong hithei thou, inan le kou teng thu min jong hi. Eimi MLA Forum, Kuki Zo MLA Forum hinna dingin, kitol teitei na dingin hi pan nasatah in kathum un kalau a. Kei hi convenor kahi a, sorry, secretary kahi a, Pu Haokholen hi convenor ahi a. Muchin hi, atangpi, ei district a kou teng thu min hi pan kala un, sirum narum ichi ding ma, kikhom khom kahiu a, thu le la kikai khom khom hi, ahinla, tun, tu dinmun in hichi bep kia ta e, bang ima ban niu pet, achea kou gen ma bangin, i phase khat, stage khat pen hi, akijou abang ta, inan le, maban pen, huchi ding, khachi ding chi um thei nang si, nan le jong, positive lungtang inei pen apoimo a. Leitunga, hita in India, hita in India, North East na pia, political movement hichi te hi, kum khat kum ni a kimu thei jou ahi sia. Telangana state hung pian ding in hi. Telangana state hung pian na hi kum 60 lam la ahi a. Kum 60 kachi 1960, 70 lai a kipan ahi ta. MNF movement te, ENI le state pian na, Mizoram pian na ni le kum 20 van lam ana sul u ahi a. Bodo Territorial Council te jong kum 20, 30 val ngen asual u ahi a. Khumi Tripura ten jong asual u. Movement, political movement kichi hi, tua bang ahi a. Tua mi komkal lah a movement si jong aum teisa. Asi sua jong um a. Ahing hui hui jong um a. Aloching jong um a. Aloching ni kisa jong um nalai ahi a. Tua jeh in hi, tunia ei Kuki Zo tate in hi, demand inei na teu, tunin incident neo neo te jeh in, incident neo kachi tamai a, jan ni khat vei ni le, thil tung te, vachi mai ni koima va dem na lou in, ma. Hitobang te hi inam sunga aum thei mong ahi a. I unau inkon sunga jong, apheng phi deu jong aum a. Unau tamte dede bang ma, apheng phi deu ni le thu hung khom thei, aum thei mong ahi a. Tua dat dem te hi, it's only natural ahi. Natural happening te jeh in hi, ilungkhet lou ding ahi. Amau te jong, maban hun a, apang hat pen pen, a compromise lou ding pen pen jong, ahung hi hun u jong, hung um mai thei veve ding ahi. Amau asi ahi chi sia mo. Thil hi, imai lam ut saupi um nalai ahi chi kagel bang la kagel ahi a. I political demand u, SA, UT with legislature hi kum 3 vel phapan ning ning ahi a, mi kum 20 sual te, kum 30 sual te toh te ding in hi. Hijeh a hi, lungkiat tham, lungkiat na di tham nailou, lungkiat na di jong ching nailou ahi. Chi dan kahi a, ka pom siam ding u ahi ma. Chule, ijo a Tripura movement, Assam a Bodo movement, Meghalaya a Khasi Jaintia Garo te movement, ana um, Mizo movement akichi te, demand ana nei lai. India government in, state government in, hoiye, hoiye, na demand u hoiye. Hung pai uva kihou ni, chi lai jang lou ahi. Apat chil chil a, koi koi movement hi, government in hi, no, it cannot happen. Ahin chi uve. Ei a jong tua hi, no, it cannot happen. Hung kichi uve. Hi pen, hiti pen, it's all natural. It's all a part of a political movement ahi chi ila ding mo. Lungkiat lou ding, mi jong ata tua sa de. Atobang tua ana lo chi ve u ahi mi jong. Hijeh hi. Kiat lou ding u ahi a. Unity pen. All a jong ing siap tha un. Hung um ve tho ding ahi a, tuin jong. abul a kagen bangin, mi khat le ni te jeh a kisulung kham dan ilan, atamjo te ipaikhom, apaikhom lou te jong alungsim u SAU ti um veve ahi, ti hi imanghil lou dingun deipoi kasa ahi. Hiche teng kagen dinga, mailam hun a, hiche tan kisem, hiche tan kibol ahina, kei pen chu ahile, ka mimal ngaidan tah, kihoukhomna jong loi le paite toh jong um thou naven, mipi in bang ngaidan anei a, chite jong apoimo pipen hung hi vanin, mailam hun a jong, mipi in, hiche ni, khache ni, kitop ni, paisuh nalai ni, hichen pang ni achi le jong kei pen amansa jing kahi, ti hi atopna kagen hi, kipa inge.